Kto to jest w ogóle? Może pani się przedstawić? Nie wiem, jak masz na imię? Już po polsku musisz rozumieć, już 6 miesiąc jesteś w Polsce. Привет, поляки. Okej. Okay. Привет, Светлана Максимова. Мать Романа Фанпольша. A.K.A. Мать Романа Фанпольша. Выходила на улицу с табличкой «Мать Романа Фанпольша» когда-то? Еще нет. Но это запасной вариант. А узнавали люди? Конечно. Серьезно, узнавали, подходили? Конечно. Звезды. Звезды Варшавы, правильно? Będę próbował mówić po polsku pytanie. Oczywiście, jak mama nic nie rozumie, to będę robił cięcie, tłumaczył jej po rosyjsku, ale z innej strony będę próbował przynajmniej zadawać pytanie po polsku. Ile... Ja już bardzo dobrze rozumiem polskie, co ty mówisz. Bardzo dobrze rozumiesz, ale jednak manery nie są jeszcze europejskie. Jeszcze zachowanie nie jest europejskie, ponieważ перебиваешь. To jest takie wschodnie, to tak Polacy mówią czasem. Pierwsze pytanie, ile czasu już jesteś w Polsce? Pół godziny. Żadnego cięcia nie było, widzicie? Już mama dobrze rozumie po polsku, już nieźle. Dobra, to takie następne ogólne, typowe pytanie, które pewnie już słyszałeś, jak was tam rozpoznałem na ulicy. Nie wiem, mnie tak często nie rozpoznałem, może ja nie wychodzę tak często na ulicę, ale jak się żyje w Polsce? Одна кобета даже сказала, что мой муж не поверит, что я вас вижу. Давайте я сделаю с вами фотографию. Первое питание. Как сижу я в Польше? АДХД. Очень хорошо. Один мужчина сказал, что ваши ролики очень важны для поляков, потому что то, что я прожил 35 лет в Канаде, и когда я увидел вас, и как вы восхищались Польшей, то я ни один день не пожалел, что я вернулся. Вас люди bardzo polubili, to było, to prawda. No, was naprawdę fajne, pozytywne komentarze i cały czas, jak teraz wrzucałem te wszystkie vlogi, wszyscy prosili i w końcu się doczekali do tej serii z rodzicami. Jedyne, że postanowiłem, że zrobię wywiad, pogadam tylko z mamą, bo po pierwsze tata był zajęty, po drugie fajnie by było porozmawiać osobnie z nimi, ponieważ moim zdaniem każdy ma coś ciekawego do powiedzenia i mi się wydaje, że to byłby fajny format pogadać po prostu z nimi osobno, więc mama Romana Fanapolszy. Proszę państwa, proszę. Dziękuję. Tam właśnie jest miejsce dla moich patronów, więc... Dobra, to wróćmy do tego początku. Ja chciałem tylko pogadać o tym, pamiętasz, jak przyjechaliście tutaj, ani jednego filmika nie opublikowałem już po waszym wyjeździe do Naddniestrza. Opublikowałem tylko wywiad z wami i to, że się zdecydowaliście tutaj przyjechać. No, my wrócili zimą, da. No, po tym, jak my pobywali, посмотрели Польшу, вернулись через Украину домой. Это было очень весело, потому что шикарный автобус, когда мы ехали через Европу, это был один автобус, когда мы ехали назад через Молдову, Украину, это был совершенно другой автобус, без кондиционера. Мы посидели немножко в Тирасполе, в Приднестровье, походили, посмотрели и поняли, что надо бежать. В Приднестровье делать стало вообще нечего. Czyli mieliście dość Naddniestrza. Da, tam вообще очень грустно стало. I после Европы смотреть в глаза людям очень стало тяжело, проблематично, потому что люди очень грустные. Все живут на пороховой бочке, не знают, что будет дальше и как жить. Помимо того, что нет работы, нет доходов, как бы все это очень сложно. На сегодняшний день может быть война, а не война, такая же история. Ну так. Вот. Но с другой стороны, здесь жизнь, здесь люди живут, здесь у людей хватает денег на то, чтобы и поехать путешествовать, и нормально питаться. Не так что-то выбирать ходить, как я все время шутила, куда идешь? В музей. Куда? На базар. Здесь можно посещать музей. Центрум хандлова. А, и можно музеум звездить. О, właśnie, какие музеи звездились тутай в Варшаве? Мы были в музее Варшавского восстания, мне очень понравилось. Кстати, этот музей я советую посетить всем. Почему? Потому что те, кто приезжают, и некоторые даже а что в Варшаве? В Варшаве ничего. Но этот музей нужно посетить, посмотреть, как Варшава была разрушена и как ее восстановили. Но было очень интересное впечатление. Это очень интересно. Это прямо по камешку собрали старый город. No. У меня, я была прямо вот поражена, как по табличкам, как собирали все, как скидывали с деньгами.
No, bardzo nowoczesne muzeum. Pamiętasz, jak przyjechaliście tam do Naddniestrza, postanowiliście, że trzeba wyjechać. Czy to była jakby wasza wspólna decyzja, ty i tata, czy bardziej ty byłaś tym motywatorem, dźwigiem, jak zawsze? Нет, это можно даже сказать спасибо полякам за тот, за те пеньонзы, которые они нам пожертвовали, чтобы папа мог посмотреть, выехать. Сейчас, конечно, он понимает, что надо было выезжать 30 лет назад, но это уже отдельная история. А все равно он получает большое удовольствие от того, что он сейчас находится в Европе. Это очень ему нравится. Ну, так. И понимает, что как надо правильно жить, как люди могут жить. Это совершенно другой уровень жизни, другое восприятие жизни. И нет, даже после того, как мы вернулись вместе, обдумывать стал больше эту идею он. Как раз таки. Ага, да. То есть папа больше, да? Да, потому что когда-то я мечтала уехать, это были еще 90-е годы, и понимала, что его было бы сложно вытащить, ему, наверное, будет некомфортно куда-то выезжать, надо было учить новый язык, но оказалось, что нет, надо было. No właśnie, że skoro taty tutaj nie ma, to możemy go poobgadywać trochę i tata akurat należy do takich osób, które nie wychodzą. Pamiętam, że on tak bardzo nie lubił wychodzić po jakby swój okrąg znajomych i tam poza swoje mieszkanie w sumie, oprócz swojej pracy, ja pracował z ludźmi i no to było mega z jego strony, moim zdaniem, to mi bardzo zaskoczyło, że no podjął taką decyzję, że się zgodził na takie coś i to już za przeproszeniem na Dniestrzu już musiało go mocno wkurwić, więc tak. Причем я предлагала такой вариант, что давай я поеду первая, попробую найти работу, как бы устроиться, потом ты подъедешь. И он сказал, нет, мы едем вместе. Нет, ты одна не едешь, мы едем вместе и будем вместе искать. No tak. Chodzi teraz powoli, przechodzimy do tego tematu, jak przyjechaliście już tutaj, to była zima, tak? Zima, pamiętam, że było szaro. Już inna trochę Polska, nie ta Polska, którą widzieliście na samym początku, jak zwiedzaliście. To wciąż była krasiwa Polska, ona była wся w ogniach, to były prazniki, to wciąż było interesne, to nie... Przepraszam, ja tu musiałem zaadaptować trochę. No, Polacy tak zazwyczaj mówią, że o, Polska zimą, to po prostu wyjeżdżać stąd. To nie ma opcji, żeby tutaj zostać. Wam się spodobało zimą? Tak, to nie było minus 30, во-первых. My przechodzili w krasówkach wsią drogą. Tak. I to było bardzo komfortne. Nie było aż tak zimno, tak? Нет, это мы только снимали квартиру на 8-м этаже, и казалось, что там так дул ветер, так было, казалось, ну все, мы выходим, а там очень-таки довольно тепло. Ну так. Не, ну так, как мой тата мыслил, помнил, что он мыслил, что, о, яду на północ, и как скоро яду на północ с południa, аккурат с Молдавии, то так, то trzeba się przygotować. И się okazało, że... W Warszawie nie było aż tak zimno. On właśnie pamiętam, że mój tata chodził cały czas i mówił, o Boże, północ, a jednak nie jest zimno. No może taka zima wam trafiła akurat. Mieliście coś takiego, że od razu poszukaliście pracy, prawda? No da, my niemożko adaptowaliśmy. No tak, to była, pamiętam, że tak z parę tygodni jeszcze posiedzieliśmy, tak? Pamiętam, że da. Ja już trochę też zapominam, jak to było, szybko zapominam w ogóle rzeczy. Ale... Dopiero to były prazniki. Tak, to było święta, tak. Pamiętam, da. Że ciężko było w ogóle, jeżeli chodzi o pracę. My przyjechali, to było katolickie Rождество, potem Nowy Год, поэтому to jakby było немножко tak. No tak. Вот. No a potem zaczęli szukać pracy. Надо było snieć jakieś жилье, my sняли komnatę. Ale nie oszukujmy się, stresik był. Da. Był stres. No ja nie mogę powiedzieć, że prawie był stres, no... No ale chwile, jakieś takie momenty były, takie, że o Boże, już się poddaję, trochę takiego. Nie było nas takich momentów, że my zdajemy się, nie. To nas Roman von Polsche mówił w czasie, że wy takiej roboty nie możecie znaleźć, jakie wy stawicie условия. Wy no chcecie, tak. Wy chcecie pracować w dwojom, wy chcecie pracować po 8 godzin. No. Takiego nie znajdziecie. No, trzeba tylko iskać tak, że jeden na prawo, drugi na lewo. I вот to było, конечно... Ja jestem realistą, przepraszam. No, ja jestem bardziej, no nie wiem, no ja jestem bardziej w tatę, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ale... Faktycznie było tak, że moi rodzice przyjeżdżając tutaj postanowili, że chcą znaleźć sobie pracę po 8 godzin, bez znajomości języka, żeby jeszcze pracować razem i żeby mieć weekendy. Ja tak,
No, ciężko będzie i naprawdę słabo w to wierzyłem, jednak mama znalazła w... I gdzie w ogóle? W jakichś tam na grupkach gdzieś na Facebooku znalazłaś jakieś ogłoszenie po rosyjsku, zadzwoniła i usłyszała polski język, polski akcent. Po rosyjsku mówiła ta pani menadżerka i usłyszała polski akcent i... No my popróbowali сначала через firmy pośredników ukraińskich i, конечно, остались... Кинуты. Чуть-чуть в шоке. Ну так. Вот. Поэтому, когда я уже звонила, и я когда услышала, что подняла трубку полька, и надо было ехать, еще это было, называлось вторая стрефа, и я так, надо ехать, там полька, Рома, давай. Рома был занят, как всегда, но он говорил такой, ладно, ладно, я сейчас приеду, мы поедем. И мы поехали, и это было очень хорошо. Это было то, что вот мы хотели. Нам предложили даже варианты. Нам предложили несколько вариантов, на которые мы могли пойти. Мы могли пойти на ночную смену, на дневную смену. Pamiętam, że po raz drugi z wami już pojechałem. No i faktycznie była bardzo miła rozmowa i było widać, że ludzie są konkretni. Tego, czego się niestety ciężko spodziewać od osób z byłego Związku Radzieckiego, bo tam było tak, że my przyjechaliśmy tam, ja przyjechałem tam z wami, weszliśmy tam do tego biura i oni od razu, proszę bardzo, umowa, wszystko było konkretne i mi się to bardzo podoba. Mi się bardzo to podoba akurat w Polsce, że Polska jest takim krajem bardziej konkretnym, jeżeli chodzi o, że dobra, to, tak to będziecie robić, to potrzebujecie ze sobą mieć, ale czy jesteście zadowoleni z pracy, i czy jesteś, przepraszam, dzisiaj osobny wywiad z tobą tylko, czy jesteś zadowolona z pracy? Но то, что мы выбрали, а ты же помнишь, что она сразу позвала нашего керовника. Так. Вот, сразу с нами познакомилась с ним, сразу сказала, что нам выдается вся одежда рабочая. Так. Нам сразу дали обувь. Всё, так. Вот. И я не знаю, но наш керовник это просто это супер поляк. Na początku, jak go zobaczyłem, przepraszam, jeżeli... Panie kierowniku, jeżeli oglądam mojego vloga, ale na początku, jak zobaczyłem go, ja myślałem, że będzie dość taki surowy. Będzie taki bardzo sztywny, surowy, ale się okazało... Oczyń хороший człowiek. Oczyń. Oczyń przyjatny, oczyń. Прямо oczyń... Просто nasz mentalitet немножко on drugoj. On przykaznoj. Tak. Его польский менталитет немножко другой. Это не то, что другой, это вообще, это просто... Когда приходит начальник и говорит, я вам такую просьбу для вас. Это все, ты не просто, ты готов сделать в 10 раз больше, чем он попросил. Он попросил какую-то мелочь, но как попросил? Ну, фактически, то есть, в принципе, да. Это наша работа, и он бы просто мог бы в приказном порядке, ну, как это делается у нас, в приказном порядке, и ты ее выполняешь кое-как. Так. Вот. Но когда тебя просто вот как просьбу, совершенно другой подход, ты выполняешь совершенно по-другому. А то też ciekawostka jest taka, że struktura polskiego języka jest taka, że nie podejdziesz tak... Ej, Svetlano, idź tam, zrób to. No nie, to tak nie zrobisz, że mam prośbę dla ciebie, tak. Mam dla pani, nie wiem, czy on tam pan, pani, czy bardziej po prostu Svetlana, że tam mam taką prośbę, tak. I to już brzmi tak łagodniej, bo po rosyjsku to jest, to da się to przetłumaczyć, ale to brzmi mega łagodnym, brzmi tak europejsko, ja nie wiem, jak to powiedzieć, ale naprawdę, widziałem, zauważyłem od razu te wszystkie różnice takie językowe i to jest mega ciekawe. Naверно, to druga kultura. Tak. To druga kultura. Наверное, jestem pewien, po prostu na 100%. Pracujecie w tym samym miejscu, prawda? Nie zmienialiście żadnego miejsca pracy, tak? Nie. Od początku do teraz? Tak, jak начали, да. У нас сейчас второй договор уже, потому что фирма подписывает договор только на полгода. Первые полгода уже прошли, вот мы подписали сейчас договор на вторые полгода. Jedyne, co wam mogę dodać, drodzy widzowie, to, że moi rodzice pracują z jedzeniem. Kiedy ty pamiętasz, że było ostatnio chodziłeś do tego Lidla tam czy Biedronki? Ну, мы покупаем еду, потому что нам нужно готовить ужин, и у нас есть выходной. Но фирма готовит очень вкусно, у нас есть повара, которые готовят специально для работников. И это очень хорошо, да, потому что мы можем кушать сколько хочешь. Это файное, мега файное вспоминание того, в смысле, не файное вспоминание, если хочешь о праце, бо я просто вам, как кельнер, и...
jedyne plusy były, że cały czas miałem gotówkę przy sobie, bo napiwki. I drugi plus to, że miałem kuchnię obok. I cały czas coś tam i cały czas pracując z jedzeniem, cały czas jakby jesteś syty. I to jest mega fajne. I pamiętam, że praca z jedzeniem to jest akurat mega fajna opcja, żeby nie wydawać dużo na jedzenie. Moje doświadczenie pracy, normalnej pracy, jako kelner troszeczkę się różni, ponieważ moja kierowniczka, ona nienawidzę ją, naprawdę. A chociaż może nawet ją lubię, ponieważ ona mi pokazała tą drogę, że Roman, rób cokolwiek w życiu, żeby nie wracać do Naddniestrza i do tej restauracji, bo ona jak przychodziła do nas, do tej restauracji, to mówiła tak, ty poszedł, zrób to, wiesz, to był taki nakaz cały czas, jak w wojsku, taki ty robisz to teraz, czy nie? Wiesz, w taki sposób to było, tak. To też jeszcze jest taki moment. Naprawdę, on może poprosić coś i powiedzieć tylko, no spokojnie. To jest... Это как-то вот так. На спокойне то есть бардзо-бардзо часто слово, которое уживаем полацы. Мега часто уживаем полацы. Это прямо стимулирует, это даже больше сделать хочется. Jedyne, że Bartek bez planu żartował niedawno o tym na spokojnie, ponieważ on mówi, że nasze polskie na spokojnie, ale jak już zwykle Polacy narzekają na nasze polskie, on mówi, że nasze polskie na spokojnie to nie jest takie na spokojnie, to jest takie na spokojnie, takie zdenerwowane na spokojnie. Nie, ja wiem, ale oni tak cały czas się nabijają z tego, że... Nie, nie może być. No właśnie. Wszyscy ludzie, którzy pracują, wszyscy Polacy, oni realnie pracują bardzo na spokojnie. Na spokojnie, tak. I wszystko получается. Właśnie, że oni się nie spieszą w jakiś sposób, wszystko się udaje, tak, bo robią konkretne rzeczy, to mi się też podoba, to mi, czego mi czasem brakuje w życiu. Przecież mogą śmiać, szucić, co to dzieje i wszystko wychodzi, wszystko получается. To prawda. No dobra, wasz kolejny krok. Jesteście teraz w Polsce, pracujecie. Wasz kolejny krok, macie tą wizę, tak, która może się skończyć już niedługo, ale czy zrobiliście cokolwiek, żeby zostać tutaj legalnie? Jakieś kolejne postępowania? Czy bardziej popracujemy sobie, łykniemy tego zachodu, jak można tak powiedzieć, i z powrotem do Naddniestrza? Nas już taki wiek, to nam trzeba prosto żyć, dlatego my nie zbieramy pieniędzy, nam nie trzeba pieniędzy odprawiać w Przednistrowie, nam tam niekomu. I syn nie prosi nawet. Syn nie prosi od nas pieniędzy, to odlicznie, to my klęczymy u niego. No i czekamy, kiedy nam fan Polski kupi mieszkanie w Warszawie i jeszcze parę odcinków i... No, nam trzeba będzie, oczywiście, pojechać w Przednistrowie, jeśli tam nie będzie wojny. Вернуться надо, потому что у нас будут заканчиваться документы там кое-какие, ага, там okay. Вернуться, да. Чили, с поворотом. Чили, да. С поворотом, так. Да, чили, поехать там и с поворотом. Да. Дам вам камерку и будете нагревать там. A może ty z nami pojedziesz? Wydaje mi się, że ludzie to chętnie pooglądają. Ja nie chcę tam do Naddniestrza jechać. Dzięki. Dobra, to moje następne pytanie. Skoro już nie jedziecie tam, czy tam nie macie takiego tej więzi z Naddniestrzem, to jaka wasza relacja z ludźmi, którzy tam pozostali, tak? Oczywiście, że mieliście tam swoich znajomych, przyjaciół. Relacja z ludźmi z Naddniestrza. Z niektórymi общаемся нормально, z niektórymi nie общаемся, потому что все время спрашивают, когда домой. И на этот вопрос я отвечаю, что я вам плохого сделал. В то же время, когда задаешь другой вопрос, хорошо, а зачем, а что там делать? Ну так. I takoj że słyszysz odpowiedź, a здесь нечего делать. No tak, ale... No все тащат домой. Ale tam ci, którzy pytają, chcą, da. Żebyście wrócili, tak. Вы возвращаетесь, tak. No здесь нечего делать. Tak, tak, tak. Как бы, а смысл тогда возвращаться? No. Dobra, no takie jeszcze pytanie, czy od momentu, jak przyjechaliście tutaj latem, jak was oprowadzałem, jak było fajnie, wszystko było zielone, jak wam po prostu pokazywałem, zwiedzaliście sobie Polskę, podróżowaliście, do momentu, do teraz, czy traktowanie Polski się zmieniło? Nie, nam нравится Polska. Czyli jak byliście fanami, rodzicami fana Polski oraz fanami Polski. Jeszcze bardziej stali. To pozostaliście jeszcze większymi fanami Polski. Jeszcze bardziej stali, da. Ponieważ my zimą jest czym zaniaться. My posiedzieli, my mogli chodzić w basen. No tak. Вот, мы попробовали все горки, которые, наверное, здесь есть, самые высокие тоже. Там, где мы были, там были три сауны, вот, плюс сам бассейн.
То есть и это мой релакс был, это были водопады, это все, это просто, это супер что-то. То есть так как работа физическая была у нас, и она есть физическая, то немножко болели мышцы вот первоначально. Сейчас уже ничего не болит. А, болела спина. И когда я ходила в бассейн, и вот эти водопады, этот массаж на спину, это было все. Это что-то. Czy chciałabyś zwiedzić jakieś inne miasta w Polsce? Czy są jeszcze na liście rzeczy, które nie zobaczyłaś i chciałabyś zobaczyć? Ну, во-первых, вернуться еще раз в Гданьск, Сопот, Гдыня. Файное место, так. Да, просто, ну, сейчас как-то немножко другие цели, а побывать летом на море, там это было бы вообще шикарно, мне кажется. Вот это место, которое меня, так прямо оно в голове, лес, обрыв и море, это что-то. Клифф Орловский, так. Это вот такое. Прямо. Бардзо. Но там есть еще одна интересная штучка. Вот этот вот островочек, на который мы бы тоже очень хотели бы попасть. Так, ну мы туда обязательно попадем. Моим зданием наичекавша там рзеч на północy – граница с Россией. Я jestem jednym z tych osób, którzy chcą, żeby oni wrócili. Możemy tam pojechać, sobie tam pojeździcie, się wykąpacie w morzu i... Калининград. Спасибо, нет. Нет. Там сам ваши, там нет, сам, там сам те люди. Właśnie, to język, культура, да, душа. Нет, не спасибо. У поляков нема той души аккурат, той нашей, той wschodniosłowiańskiej, православной, przepraszam. Dobra, masz pytanie. Pani Светлана, а как вам парад równości? Это было очень смешно. Мы приехали на остановку и как-то так, что это за музыка, что так много народу, какие-то все раскрашены. Единственное, что я хочу сказать. Те мужчины, которые придумали каблуки, наконец-то они их одели. И когда идет мужчина килограмм 100 на каблуках согнутыми ногами, и так думаешь, ну помучись. Зрозум нас, кобет, в концу на параде równości. Это было немножко неожиданно. Ну как бы, ну что. Tak samo jak się nie spodziewałem tego pytania od Wasi. Dziękuję bardzo, operatorze. Panie operatorze, ja już się zastanawiam o tym. Szukam nowego operatora. Oczywiście moich rodziców też nie widzicie po raz ostatni, ponieważ nagram jeszcze ze swoim tatą, plus nagram jeszcze odcinek jakiś już bardziej w terenie. Może nie wywiad, a po prostu gdzieś tam pojedziemy. Na przykład wycieczka do... Nachel, chyba tak się mówi. I zobaczymy się wszyscy jeszcze razem. Więc... I co ty skażesz mnie, synu?